Hello, check. Hello, hello, hello. GMFDI CRT thil ana toh chungchang thudol a KBC, Kuki Baptist Convention houbung ho lekhasu hi tuni lha ni ve kit hiti uve o. Ajeh chu tulai tah dinga hiche thil ana tohna mun hi igamsung u natna pen le lhagao a dinga mihem jouse lungsuboi pen Satan in nasatah a lhepna hui ajap chu ahin, alen aneo mi jouse imumo toumo jena athu le la hi ikisah boipi nau hi jing ahi. Hia chu mi tamtah Pathen thu a kiven ji helou ho lungboi a, hicho chu lungboina lou ding le Pathen thu a dindet ding dan ikihil jing u toh kilhon a, tuchan gei pan ihin lah u ahin, chuteng tahle ithusei doh ho hi nasatah in natong in, chuteng tahle thilha kulpi jong kiling leu jing in, chule mi tamtah in jong hetthem theina inei tai. Pathen thu a dindet ding dan kichen tah in kahechen tai tia mi tamtah testimony loupi tah tah kimu jing in. Hicho ibolna ban uva houbung hon jong hangsan tah a lekhasu ho le order hangsan tah a hin su ho kimu thei jap jap hung um tan. KBC, KCC, ECA ho a jong hin simdoh tauvin, tunai Kuki Baptist Convention ho a khatvei hin simdoh ing kating. Amaho a kavetna hile September 16 lang peh a chu hiche lekha hi ana su masat uve dan ahitan. Ipi jongle tunin isimdoh pan hitiuvin, hichea akilolna ho jouse u chu jan hi December 23, 23 nia chu order khat ahin su a, mi khat chunga action alah u ahitan. Hijong chu ivet diu ahi. O, ipi le lekha masapa hi ana ve masa hitiuvin. KBC Baptist Convention hetsahna le kigahna hi chungchang thu a ipi ana sei uvem, mipi ho hetthei ding hin simdoh ing kate, hoitah keicha in ngai uvo. Tulai igamsung uva tahsan thuhil jat chom, lhagao thuphon, or Pathen thuphon tia kilhangsap jing hi Kukis Baptist Convention in anoiya banga kichepi ding ahi. A na a, lhagao thuphon tahsan le thuhil thudol. Khatna a, hiche thuhil hi Holy Bible toh kitoh lou jeh in akipom poi. 2 Timothy bung 3 chang 16, Thuphon bung 22 chang 18 apat 19. Chuteng tahle anina, hiche thuhil hi mainline church ahi dia Baptist te tahsan toh akikal jeh in akipom poi. Hiche thuhil hi KBC Constitution a tahsan phondoh, Statement of Faith toh akitoh lou jeh in akipom poi. KBC Constitution page number 8 apat a 14 channa sunga kijih in. Apha mama jing in, kipapi nom ve, hitabanga houbung hon hangsan tah lekha suna inei uva, hitabang thil ana tohna a pan la khom dinga kalise khom ho hi loupi in, ajeh chu thil ana tohna hi ti kichen tah kihei tan, Pathen thu a kona thilha ho ahiuve ti kichen tah kiphotchet jing ahitan, na, huphul lou beh a ibol diu a lom houbung ibol chat chat ding ahi. B na ahile, hiche thuhil hi KBC in kipom lou toh kilhon a convention in phat a houbung mite hilthemna anei diu, worker, elected member, gambih lamkai, houbung lamkai in ama ama mopohna mun cheh a houbung mite hilthemna thu lhangsapna anei cheh ding u. Nina a, KBC worker, pensioner chule elected member hiche thuhil tahsan chepi le hitabang kihilna mun a panla kihetdoh le KBC sunga mopohna natohna kona hai jing dinga CEC in action alah ding ahi. Very good. Athumna, KBC houbung lamkai, gambih lamkai, houbung lamkai hihen, houbung member hile hiche thuhil a lunglut tahsan le panla kihetdoh le gambih or houbung lamkai in phatea hilthem diu, angahsah diu, ijeh inem tia angah lou le lamkaina chungthu uva thutanna tichu mopohna kona haisah chan, pulpit lo theilou ding chan, akhoh le nosuh ol vet chan geiya koi diu ahi. Reverend Doctor M Thongkhosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention. Apha e na. Houbung mi, worker, elected member, houbung mi ho ihilthem u hitam. Chutobang kilon ho hi ichan geiya KBC in pa ilah u hitam. Chuteng tahle hitabanga hou lamkai ahilou le member koi hi alunglut ho chunga action ichan geiya ilah u hitam na. Hichu KBC houbung ho in tua hi ikilolna ho ithah vet kit uva action ilah teitei diu hi Pakai mina katep nom in. Chule hichebang chun jan hi December 23 ni chun order khat ahin sutan KBC Church in. Hichea chu ipi ham tia ahile, kilolna nei bang uvin Kuki Baptist Convention in jong 23rd December ni chun order khat ahin so tauvin, hichea chu Reverend Hemkholun Haokip chunga hin disciplinary action lah dan in aum tan ahi. Khatvei sim iti uve o, Reverend Hemkholun Haokip in KBC tahsan le chena lhungpi chule 94 Executive Council kilolna toh kikal a thuhilna anei jinga Christmas chungchang thua nisim 5 December 2005 nikhoa milham ho lamkaina anei jeh in KBC le ama kikah a kiguijopna jouse hi nisim 22 December 2025 nikhoa konin akisotan tai. Chutoh lhona ama hin KBC le KBC houbung chule KBC toh tongkhom ho jouse a mun anei thei talou ding, panmun jong anei na um jongle alhakang ding ahi. Hiche thusoh hi kisihna dihtah neilou laisea hijing ding ahi. Reverend Doctor M Thongkhosei Haokip. Kipa um e, ipi hile hitobang order nahin so hi. Ajeh chu thilha ahinau kichensah ahitan, houbung in mopohna inei lom dungjuia hi imopohnau hi action lah chet chet phai tan. Houbung chu established church ahin, ordain ahilouleh organized mission khat ahitan, hiche chun disciplinary action toh kitoh la chon jouse chu chunga thu tanna ding hi thanei soh kei ahin, hichu very, very biblical ahin, chuteng tahle organize ikitoh lhona chu hiche tobanga chu iche diu le itoh diu a lom kitong ahin, hia chu huphul lou bia, church jousen mopohna inei diu hi, pan ilah cheh diu hi Pakai mina kin jong avel vel a katem nom ahi. Hichu KBC hon Reverend Hemkholun chunga jan hia order asokhum u chu ahitan, hiche thilha ho hi Pathen nei kahiuve, Lhagao Theng chang kahiuve, Pathen o jate kahiuve atiu ahi. Hia chu bol tap tap di. Ajeh chu apinu Chingkholam khu kihe ahin, amateni khu dipcha atam ahitan. Leitol a tou ho loi khun thutah ahin hetna, leitol hong ban a hung um a, kiu hila ahin lhakha di khu, ama khu ti jing ahitan. A video phabep khat a hung chu, Thanglinsei in jong, idin jou diu hinam, ti ho pa mi atil khou khou na jong kija jing ahitan na. Hia chu, lat bol tong, church in bol popo tong. Hiche member ho loi hi, alhuh bou a imacha umlou. Na, mi thusei, mi jah jah pua hi kilhim ngol ngol uva um ahiuve. Hia chu, atahsan le het chu imacha umlou ahin, thilha ahinau kichen tah a kiseipeh nunga church in action ilah ngam lou uva ahile, abui mong mong hi diu hi church chonsetna joh hi, eiho houbung chonsetna joh hi, alen a hung len kha thei hi a chu, phatecha ngam pilpil a na itoh diu hi Pakai mina kitepnau ahi. Hichu KBC hon lekha hin sodoh nau tun lhai vet kit hen lang, chuteng tahle ECA le KCC ho lekha so jong masan in katauvin. Hia chu hiche church ho hin phatecha a step hatcha ilah diu hi kadei nom, kadeisah ahi. Ajeh chu Chingkholam in alhep lhah khu hiche houbung mi ngan ahin atamjo hi. Atamjo jong tipong in 95 to 98% kikah khu hi jing ahi. Hia chu hiche ho loi chunga hi phatecha church in tua sanga step hatcha ilah diu hi deisah mama hi jing ahi o. Hia chu ilah popo uva ahile hiche ho loi hi, Chingkholam natohna kiti hi, Pathen thua patna jong adihlouna kiphonga, Bible a kona jong thil natohna hi kiseisa jou ahitan, chunung jung chona church in disciplinary action lah thei dungjuia ilah ngei ngei uva ahile ani ve to. Lampi pi hung um ding, 2025 jong hi akhel jou lou diu bou chu. Houbung in itoh diu a lom itoh uva ahile. Sile pale, Lhagao Theng umpina le natohna dungjuia houbung in vannoi pumpi kol ning li jen tah gospel kipan thupha ilusuh jou thei ahile. Hiche thil natoh pen tah chu ipi bol a ikihouto uva ibolto uva nikhat a hung suhmang thei chu. Ajeh chu hitobang ho hi gamsunga lansah ding hilou hi. Meitei gal sanga danger jo hi chu. Na. Hia chu houbung hon ihansan u ngai chu. Ipi ti dan a kei kabui lou pou le tia min anup nup kitahsan tante tia imo um jing diu ham na. Tua hi KBC, ECA, KCC bouseh kati poi, Presbyterian, Pentecostal Church, Catholic Church, Messianic, koi koi hiu ham. Mi dimsetna lai hi. Koimachan lekha isu nai pouvin. Thil natoh kiti vang chu Bible in phatecha susal sa hin, hichunga chu hoitecha disciplinary action lah ding dol chu lah chat chat ding. Hichu themkhat kaga belap nom ahin. Chuchung hile, tuhin Thanglinsei Christmas kon ahi toh kilhonin 25 ni khel khel a thilha pu hin doplot kit ding atin, mipi jouse leitol a kikhel phasah ding agu kit in. Hichea chun Pathen natong ho le houbung ho chona hin bol kit in, adihset in son neo ahin tin na. Hiche video chu khatvei ga ve hitiuvin, seithei thei hin sei inge kati. Hiche thilha toh kichem khom pan iti dan a mi hiti chou, hiti chou jing ham. Ga ve hitiuve, khatvei ngai hitiuve thusei. Adih din tu chung hin, adih poi. Hiche Pathen a kon ahipoi. Thuhil lhem ahi. Ahilouleh Satan natohna ahi, thilha natohna ahi, tia nilkal a pang, koi hetahtah nam sunga, houlhacha hen lang, ahilouleh mipi lah hijongle koi iti pouvin, tunin, hiche nikho tengle hin hung u hitin, amun tah a kitoh poi iti nau, hiche thuhil lhem ahi iti nau pa chu, thutah chepi kahin, Pathen lhacha dihtah, ahilou Pathen cha dihtah kahin, hiche kei mudan in alhem ahi bouve. Satan natohna ahi, nati a le, jangkei a amun tah a hung kidintepi dingin Pakai minin kahin kouvin ahi. Adehset in especially tiu te tunin na, adehset in number one i sopi pau Sonneo. Amin tah in hin sei inge kati. Ajeh chu aman open tah YouTube ma video tampi ahin sem ta chu adih lou na ho hi na. Gal a hi i nop nop i sei a, i dem sanga, abul chu i suhmit lou a, abul chu i suhbei lou a, i kaldoh a, abul chu i thamit lou a le, apam langa ipi kisei le mi ging ging jing ding chu. Hijeh chun face to face in amun tah hung in lang. Bible chang hoa pansah thei ham, ipi a na pansah ding ham. Ijat soh kei tau chu na, Thanglinsei mi chouna chu. Koi tabang, adem jing ho, Satan natohna ahi, thilha natohna ahi, tia sei jing ho chun hung uvin lang 25 nia thilha pung kiphun hi Pathen ahi lou hung photchen uvin, atia. Hiche lah deisah deisah chu Sonneo nahi ahin ti chu na. Very good, Thanglinsei kamin nahin phah chu pha chu. Thanglinsei thil khat nahin dong nge aban kasei masangin. Sonneo in GMFDI nakitohna hi thilha natohna ahi atin, Bible thu a thu tamtah asei sei jingin. Tunin kin Pathen thu a konin thilha natoh ahilou dan nahin hilchen uvinge tia mipi ho nahilna le YouTube channel a nahin lhadoh ngam tunia chang khat beh um khai, hin sei masa te. Pathen thu a kona hiche hi Pathen natohna mong mong ahi natina kamchang hoiya um kha mo Thanglinsei. Amasapen kin hiche chu nan chou inge kati. Na thilha pu hi, thilha pu ahipoi. Pathen ahi mong mong e ti hi amasapen a nahin photchetna dinga Bible thu nahin sei ding. Amasapen a katemna hi. Hiche chu nan bol ding ahi. Hichea chu nei convince jou a, kin jong, o, Thanglinsei seipi hi adih e, Pathen hi mong mong la, kan ti teng le kahung ding. O, nalei tol a mingol nalhep lhah ho tabang kahilou chu. Amaho tabang a chu easy target in nin koi in lang, nakou man le nachou man a chu hung ding nei gel hih tang, Thangpu, Thanglinsei. Chingkhulam lhep lhah pa. Na michou hi Satan michou nahi bou chu me. Ajeh chu keihon thilha ahi ti kichen tah kahet nung. Thilha ahi hena sasa, hung uvin lang, hung uvin lang, hung uvin lang nahin ti chu Satan hi chu o. Satan kitin mi achou hi chu o, Pathen mi hon mi achou lou pi chu me. Billy Graham chu Pathen mi tahtah ahi, ahilou, hung photchen uvin kiti khalou pi. Charles Spurgeon holoi Pathen mi ahi hilou, hung photchen uvin kiti khalou pi. Na, William Carey holoi, Pathen mi mong mong ahi ti hung photchen uvin, leitol a ahilou le, eina hung uvin, photchen uvin kiti khalou pi. Tunia Thanglinsei le Chingkhulam natohna pen chu Pathen natohna mong mong ahi tia, ipi ngaito a chu mi nachou hon ham. Ajeh chu na natohna hon chu Diabol natohna ahi jeh chu. Satan kitin mi achou hi chu. Jesu koma hunga songchang lhah kisusa in Pathen chapa nahi le ati chu la. Cross a kikhai pet na Pathen chapa nahi le hung kumlhan ti chu la. Satan sei jouse chu Jesun abol am? Abol lou jeh a chu Pathen ahipoi nati ngam ding ham? Leitol a mi nakou jeh a chu, kahung lou jeh a chu, nangho chu Pathen hou nahi diu. Keiho adihlou kahi thotho ding nati na dan ham? Keihon thilha ahi ti kichen tah kahet u. Keiho chu hiche leitol mi buh ho, mi chapo ho, Satan lhep lhah ho, mi jummo ho, mi hoitho ho kikhop khomna mun a chu keiho hung hi ve tang u. Nahet nam? Keiho hung na ding hilou chu lai chu. Ajeh chu kahung ding nadei ahile kasei tah chu. Pathen ahi dan, Pathen thu a kon hin photchet masa ta. Ahi chu Bible thusei dungjuia keiho Pathen hou kahiu chu. Hiche leitol muna chu Bible in Pathen ahi momo ta ahin sei thei le, o, Thanglin sei sei dih e, chi taute kan ti di chu, nang kou kou ka ngai lou pi chu, ne na. Tunin Bible a Jesu Christan eithumop nau nan seipeh nge. Matthew bung 24 chang 29 ani ve tong o, Thanglin sei. Na sim kha lou ham chi. Veuvin, miho in najah uva gamthip a um e tiuva jongle che hih uvin. In den sungnunga um e atiuva jongle ana che hih un ati chu. Leitol a um e, hoilai muna um e tia ana che hih uvin ti chu. Jesu mina hung kilep ma, Pathen ahi hung photchen uvin ta, mi chou lele ho koma chun, ka Pakai, ka huhhingpu Jesu Christan akamchang tah a eithumop nauva chun ana che hih uvin ti chu, Thanglin sei. Nang leitol a alhuh kisuh lou, alhuh bukim lou, Pathen thu iyasah lou ho, nalhep lhah tabang chun keiho hi easy target ni nei hi thang o, Thanglin sei. Satan in jummo tenga nalhep lhah. Hiche chu nangin jahcha lou tenga, houlhacha ho, houbung ho nati. Nangho business man na ding kahi lou chu me keiho. Mingol phabep khat nakilhep lhah. Society sunga mi chingtah dan a namu, milen milal, organization leader, thil a tahsan thei bep ngen nakilhep lhah. Themgao lhem hon alhep lhah sa ngen nakilhep lhah. Nang jong Chingkhulam nalhep lhah. Gollhang vallih nahi lai tah a. Nungah hon jong hoi nasah nasah. Pathen natong tong o. Nathahatna, na-o ngaina, na-o nemna hi Pathen natohna mang tong o. Tom Cruise ho sang na mel hoi jo di chun. Ipi jeh a hibanga Chingkhulam thil a nu ni sop le ding po a, anung tina najui a, akin jouse bol dan ahi ti kisah lal ham. Dukan a che le nache pin, common room a tou le natou pin, bazar a che le nache pin, bu neh le naneh khom pin, thilha toh kihou le kihou khompi dan na natong kit in. Gollhang vangse tah nei chu. Nangin na gollhang thahat lai tah chu mangchan lang, thilha thusei po ngai ding houbung ho, pastor ho, Pakai lhacha ho hi chou lele hi ta. Na hinkho pumpi a na vangsetna di chu. Thu a kihou hi chu Pathen hi, Thanglin sei nahet nam. Thu a kihou hi chu. Tia chu Pathen thun asei bou a kahou diu, Pathen thun che hih uvin tile kache lou ding u, Pathen thun che uvin tile kache diu chu. Thu a hi chu. Thu a kihou a chu, hiche thu a chun, nangin jong, leitol a na thilha pu hi Pathen ahi mong e tin Pathen toh koin photchen ta, nang kou ngai lou beh a kahung diu chu. Solchahte bung 17 na Berea mite umdan kon hetna Thanglin sei. Ka thusei na ngai ding ka tahsan in na skip lou beh a na ngai di chu. Solchahte bung 17 khu i sim a ahile, Berea mite Pathen thu hol dan kimu chu. Chang 11 khu i sim a ahile, amaho chu Thessalonica miho sangin apha jouvin, lungkipah tah in thu asang un. Hiche chu hina ham, hina lou ham tin Pathen thu a ahol tuh jiuve ti chu. Leitol a min achou chou nauva lhei lele hilou chu. Pathen thu a ahol tuh uve ti chu. Tunia nangin van Pathen leitol a hung kiphong e nati a nang le Chingkhulam in lhang nahin sap hon a. Chi nahin sap nikho a kipat a chu keihon Pathen thu toh kituh hinam kituh lou ham tin na otchang jouse hi study kabol jing u ta chu. Na ja a. Hia chu thu a Pathen kihou a chu, hiche thu dungjui tah a chu, na thusei ho le thilha pu natohna hi, kitah hinam, dih hinam ti kahin vetchil uva, thilha natoh hi ti kichen tah kihet uva, hiche thilha mun a chu ipi bol a kahung ding. Nangin mi convince masa gu lou a, ipi nabol a, ipi thaneina nanei a, houbung jouse nachou chu ham sei ti. O, nang thilha hou nei chu me. Leitol chu thilha hi chu me. Mi buh jouse kikhop khomna nahiu chu me. Chingkhulam lhep lha jouse kikhop khomna nahiu. Hiche leitol buh lah chu, keiho kahung ding u. Kahung ding na dia le Pathen thu a konin thilha pu hi poi, Pathen ahi ti hin photchen ta. Leitol a Pathen hun ding Pathen thu a kon mu hi ve ta chu. Na thilha pu chun ipi sei ong. Keiman tunia nangho henga thupha kahung phon, thuphon kahung bol chu, vannoi mite kapeh, hiche Bible a chun akisun poi ti. Bible a kisun lou chu thilha natoh nai chu la. Hiche thilha pu chun akamchang tah a seidoh kisena, nakilhepsah, nakilhepsah. Thanglin sei, kei hi nakiphin doh hi tong o. Najum ni chu me. Pathen thu a hung pansan lang, Pathen ahina hin photchet masa ta, nang kou kou kangai lou diu chu keiho. Nangho sanga Pathen thu a, ipi ham, sensitive jo. Na, respond, quick response kanei jo chu nangho sanga. Tua chu quick response kanei na pau chu, nangho katahsan thei na, Pathen thu a kon hung sei ta. I kivet di chu. Ahivanga, ipi ham khat meimei dan a, microphone mai a nahung din a, houlhacha hung min. Adih, adih lou. Adih, adih lou, kaphotchet soh kei nung uva nangin mi cho hih tan. Adih dan pa chu ipi tia naphotchet thei a. Thilha pu nakoulut tilou ipi nabol thei. 25 December a hi ipi ham nahin koulut got chu. Satan kiti pa chu mi suboi a chu, min Christmas aman ding lai tah a, hiche thilha pu a chu hung kilep kit na hung gu kit ta chu me. Mi chohboi dinga, houbung jouse suboi ding, insung jouse suboi ding, insung jouse kinahsah dinga. Min Christmas aman nom chu. Nangin thilha pu nakoulut got kit na insung jouse nakhan got kit chu me. Hia chu kasopite ho, ngai uvin lang. GMFDI lunglut kiti phat. Khosunga jong min Christmas man le man di chu me ti ho chu ani mansah hi. Bu jong sa na thao na ani nehsah hi. Hangsan tah tah houbung natoh ding. Thilha houna joh nache diu ahi ta, nani solmang kei diu ahi. Koima chan. Thilha houna, thilha hou insung member nei jousen jong na thilha hou, thilha hou a lunglut sese chu, bu le mebel ho jong thah thah da uvin lang, lengkhom ho jong bolkhompi da uvin lang, Christmas a amin mong mong cholsah hito. Hitabang thilha hou ho loi. Ipi ham nangho in chulai muna adih adih lou. Pathen thu a pansatna khat jong nei thei la, mi nacho nacho u chu. Hin molso hito. Tunai Thanglinsei mi cho banga kan cho di ham ahi. Thanglinsei in leitol a hung dinga mi cho jing hi. Kin tua hi ama le Chingkholam kan cho di. Phatah kei chan ngai uvo. Chingkholam le Thanglinsei in hitabang thuphon hi nabol lhon na dinga hi, hinkho naman khom lhon a, kikhen thei lou a hinkho naman lhon a, asun ajan a, Robert jong hi hoilai nasel mong ji ham kihelou ahin, tua hi kan sei di. Na thuphon u hi nabol jom thei u ham, nabol jom thei lou ham, ti vetlhahna dinga hi. Robert hi Seventh Day Adventist Church hon pedoh uvin lang keihon lhani kan umpi diu ahi. Aban tah le Thanglinsei hi KBC hon na headquarter uva umpi uvin lang lhani sung na umpi diu. Chingkholam hi ECA ten nakoulut dingu, ECA head office a, headquarter a lhani na umpi diu. Napotdoh sah lou diu. Thanglinsei jong potdoh sah lou ding, Robert jong Seventh Day Adventist jong potdoh sah lou ding. Hicho la, hicho cheng thum hi ikhen jah dingu, lhani sung ivet dingu. Hichea chu Pathen, a Pathen pao khu hung mong mong am ivet diu ahi. Hethem uva, chuteng le chun, Chingkholam le Thanglinsei gon ha, ahilou le hiche thilha pu khu ama ma changa hom ti kichen tah ihet diu. Ahung ding kigot mong mong jongle, leitol a hung dinga ibol lou dingu. Peace ground a japi kikhop khom dingu, hung mong mong hinam ivet diu ahi. Hiche challenge hi kabolpeh di, Thanglinsei. Hiche chu ka challenge nahi, o, hin vel sei kit inge. Thanglinsei, kachouna hi phatah kei chan kivet un, nang kiu kiu mi cho thei neipoi. Keiho Pathen thua ding kahiuvin, thilha hi kichen tah kihet ahitan. Hia chun na thilha pu hin hitabang thuphon abol jom ai, abol jom lou ham ti hetna dingin. Chule bol jong abol jom thei lou ding kahetsah ahin. Hichu mipi hon ahetchen theina dinga hi, Robert kitipa hi Seventh Day Adventist Church hon umpi uvin lang keihon lhani kaumpi dingu. Thanglinsei hi KBC te in lhani nan umpi dingu, Chingkholam hi lhani na umpi dingu. Alha thumna a chu itobanga phone jong ichoisah lou diu chu. Phone jong choisah lou ding. Ajeh chu ama keini natoh ahipoi ti hon chu. Kingol bolna hilou ding. A phone jong phatah ikoitup pi ding. Bu le me jong tui tahtah inehsah dingu na. Ikhen diu chu. Chuteng le chun thilha pu hi hung thei, hung thei lou vet dingu. Na, chuchu Pakai mina katepna nan bol lhon ding. Chuchu kin kachouna ahin, chu kachouna pen chu accept nan bol ding. Na thilha thuphon hi nangni program gon ngan ahin, chuteng tahle nangni mama in mipi tilngolna nakichep lhon ahi. Hichu tunia najouna hon kilahna dinga hi kasei, ka challenge pen chu na accept ngam a le. Na accept ngam a ahile phone nin bol in lang. Hiche phone chu record na ikihou ding. Mi jouse jah dinga YouTube channel a confirmation ibol ding. Thanglinsei, chuchu hin bol o. Oh, nang nabol ngam lou, Chingkholam hin bolsah tan. Chingkholam hi kani phone jing chu kin jong. Chuteng tahle WhatsApp a kani kihoupi, ei block gam ta chu. Mi jong houpi ngam lou hi. Hiche challenge kabol hi tunia YouTube channel ngai jousen he tiuvin, boncha keicha imelchih soh kei diu ahi. Chuchu tunia Thanglinsei mi chouna ahin, Pathen thu, thu a Pathen hou gulou a, hitia hi, Pathen het hi mi chouna aman got ahi. Ajeh chu Pathen ahet lou jeh a chu mi cho ahin, ahinla aman Pathen he kisai chu mi chouna aman ahi. Na, hitobang hi Pathen mi ho hin akhang khang a hitobanga kibolna le kichotona hi koimacha hung kija khalou. Hiche GMFDI leitol a hung kipan ahin, Hiche hi dih mong mong lou. Thilha a kona hung kun mong mong ahi dan aphotchetna kin, eima amahon kihet thei kit lou ahi. Hichu tunia thamat kaga sei ahin. Abana, chulai a video khat hung kithot hi khatvei ga ve kit ti ve, thilha ngol khat hin akihan lah in na. Ipi sem ngai uva. Le jong le khoh poi. Nangma sia le pha hetna hitan. Ahinla tuna atahsan hon vang katahsan cheh cheh uve. Nadem lai seu katahsan uve. Kakiphut de uve. Kadet de de uve. Kahangsan cheh cheh uve. Hallelujah. Tunin kahangsan cheh cheh uve. Nobody can stop us. Because God is with us. Pathen kalam uva pang hi. Tunin koiman bang mang lou thei lou ding ahi. Ajeh a pen, light versus darkness. Vah toh muthim kihou hi tunin. Which one you want to become? O, thilha ngol. Vah le muthim umkhom thei poi natia, thilha pu hunga, abanin, ahung tapon Pathen hung e nati ki thilha toh, Pathen chu natong khom a, nasuh pol a, hiche vah le muthim kikhop khom na kisan jong hethei lou a, nangol pen pen, ha peng peng tang. Nangol tabang chu nei bou me Chinkho lam lhep la ichan na pen ni ham. Na pen jeh a chu adih hilou chu. Na lunghan jeh a chu adih hilou chu. Na kihan lah jeh a chu adih hilou chu. Hitabang bep ngen hi bou chu, Chinkho lam lhep la hoi na. Mua kaga vetsah mei mei nei bou e, himacha sei nga, sei ding ngai dih hi chu pen chu. Hichu hitante tun lha in mangpha soh kei taute, kakipah e.